Helo a chroeso I Allez, Rouges, y benod ola cyn bod ni yn eich cyferch chi o Ffrainc yr amser yma wythnos nesaf. Mi fyddwn ni Mharis achos cofiwch mae S4C yn darlledu y gêm gyntaf oll Ffrainc yn erbyn Seland Newydd yn fyw ar S4C ar nos Wener yr 8fed. Right, y prif gwestiwn dyn ni'n mynd I fod yn gofyn yr wythnos yma gyda Patch a Priest yw: wel, nawr mae'r gêm yn paratoi drosodd, beth I ni wedi dysgu am bob tîm dros y mis diwetha ac yn benodol beth I ni wedi dysgu am wrthwynebwyr Cymru. Croeso I Allez les Rouges. Reit, cyn bod ni'n bwrw golwg ar y gêm dros y penwythnos, achos mae digon I drafod, fe gollodd Lloegr am y tro cyntaf I Fiji yn Twickenham, Ffrainc yn dangos pam nhw yw falle ffefrynnau gystadleuaeth yn curo Awstralia, Samoa'n dod yn agos yn erbyn Iwerddon. Cyn bod ni'n trafod hynny I gyd mewn rhyw lefel o fanylder, dwi eisiau jyst atgoffa chi o'r darlun cyd-destun Cwpan Byd yma, achos ni wedi trafod y peth sawl tro, ond mewn ffordd nath canlyniadau y penwythnos jyst pwysleisio fe. 5 ucha I gyd mewn 2 grŵp yn y gystadleuaeth yma. Felly, jyst i'ch atgoffa chi, mae Iwerddon yn y safle Rhufeina yn rhestr detholion y byd, Defrica yn ail, Ffrainc yn drydydd, Seland Newydd yn bedwerydd, a'r Alban sy'n mewn grŵp gyda Iwerddon a Defrica yn bumed, uwchben tîmau fel Cymru a Lloegr. Mae'n beth gwirion yn dyw Patch, a mewn ffordd os eisiau sicrhau bod hwn ddim yn digwydd to achos fe ddigwyddodd y dro 3 blynedd yn ôl. Ie, allai weld rhwystredigaeth y gwledydd hynny sy'n ar ochr anghywir y dro, os licwch chi. A ie, ti'n teimlo rhywfaint, felly mae'n neud penderfynu pwy sy'n mynd I fod yn mha grŵp yn y gystadleuaeth. Tas ti'n neud y bach yn agosach at y bencampwriaeth neu at y gystadleuaeth I hunan. Ti'n gallu gweld bod bach mwy o synwyr hynny yw, fel nath y Crysydion yr enghraifft. Tro diwetha, Cwpan y Byd, llwyth ohonyn nhw yn ymddeol neu'n symud I chwarae dramor ac felly methu chwarae to dros y Crysydion. Nhw'n goffod ail ddechrau I seicl nhw o Cwpan y Byd a rhoi cyfle I chwaraewyr newydd, ond yn gwybod bod nhw'n eitha saff ar sail I perfformiadau hanesyddol nhw. Serch hynny, os ti'n chwarae dros Gymru neu Awstralia, tro hyn, ti'n weddol hapus bod y penderfyniad a bod y dro wedi wneud 3 mlynedd yn ôl. Os chi'n tîm, so mae Iwerddon yn gyntaf yn y byd, maen nhw wedi ennill 2 gêm ar 10 yn olynol sy'n record. Maen nhw wedi colli 2 gêm ers chwe gwlad yn 2021, I ffwrdd yn erbyn Ffrainc, I ffwrdd yn erbyn Seland Newydd. Eto I gyd, mae rhywbeth yn dweutho fi bod e'n fwy hawdd I dîm fel Cymru na Lloegr cyrraedd rhwng gynderfynol na beth yw Iwerddon, achos tebygolrwydd yw fydden nhw'n cwrdd hynna I llai Ffrainc neu Seland Newydd yn y cwarteri. Mae'n anodd credu. Mae'n anodd credu, ond fel Patch yn gweud, mae eisiau dro gael ei wneud yn agosach i'r tournament, ond os yw Iwerddon mor dda ni, dylen nhw gael ddim problem mynd trwyddo'r grŵp, ond mae yna rhwystredigaeth i'r tîmau sy'n grŵp A a B, ond sa'n gwybod os reswm pam dyn nhw ffili wneud y dro yn hwyrach, felly bod rhyw reswm da iawn gyda rygbi byd, ond sa'n gweld pam bod ni'n cael y dro yn cael ei wneud mor gynnar, achos digwyddodd ei Gymru yn 2015. Ni'n mynd grŵp gyda Lloegr a Awstralia, ond wnaethon ni llwyddo mas o'r grŵp pryd ni. Reit, nawn ni ddechrau gyda grŵp Iwerddon achos maen nhw'n gorfod herio Defrica yn ei grŵp yn ogystal â'r Alban. Defrica yn herio Seland Newydd oedd y gêm gyntaf welson ni dros penwythnos. Esgwr terfynol, Defrica 35, Seland Newydd 7. Nawr fe gafodd Seland Newydd 2 garreg felen, collon nhw eu propentyn yn gynnar, ond eto I gyd, maen nhw yn dîm llawn bygythiadau. Ges di dy synnu gyda'r, sgôr I ddechrau? Do, oedd hi'n teimlo'n fwy o grasfa na 35-7. O'n i'n teimlo yn gwylio o'r soffa, mae'n pethau wahanol pan ti ar y car neu yn y stadiwm, ond o'n i'n teimlo, oedd hi'n teimlo'n go i'n ochrog, really, ag gweitha'r cerdiau melyn a anafiadau ac yn y blaen, o'n i dal yn teimlo o Defrica oedd y dominant tîm, hyn o tasau 15 ar y car gan Seland Newydd, neu pryd bynnag oedd gan Seland Newydd, 15 ar y car. De Africa dal y tîm gorau ar y canol, yn lot rhy bwerus.
wnaethon nhw troi lawr 4 cic i'r pist mwyn mynd at y gornel yn pen draw yn cael ei gwobrwyo gyda cais. Oedd blaenwyr unbelievable. Pawb yn sôn am beth i Cain a Moody yn chwarae yn y canol yn y Cris 13 am y tro cyntaf erioed. Bydd e 20 mlwydd oed. Un o sefleoedd mwy caled ar y ca i ware. A ddyn ni'n edrych yn hawdd. Fydden nhw'n eitha hapus actually gyda'r ffordd maen nhw wedi adeiladu. Mae sawl tîm yn y gystadleuaeth yn edrych am falle hunaniaeth neu'n trial Lloegr Cymru'n trial gweithio mas i steil. Mae fel bod De Affrica yn gallu chwarae bob ffordd. Achos o'n i ddim actually yn sôn really am ei gêm pŵer yn nhw yn erbyn Cymru pythefnos yn ôl. O'n i'n siarad falle mwy am ei olwyr rhydanol a pa mor glenigol o'n nhw. Wyt ti'n meddwl bod nhw'n gallu chwarae unrhyw steil maen nhw'n gorfod chwarae ar y diwrnod? Fi'n credu bod nhw'n gallu ydyn, achos yn wedi gwario yn erbyn y tîm yn y URC. Chi'n gweld tîm De Affrica yn hanesyddol, cico lot, cael y bêl nôl, mynd ar y gêm pŵer, ond chi'n erbyn y tîm hyn wedyn, a mae chwaraewyr sy'n gyda nhw'n anhygoel, mae nhw mor gloi, fi'n cofio, o'n i ddim mas nawr, nath Caerdydd wario yn erbyn y Stormers, mas yn Cape Town, a apparently ar ôl y gêm, o'n i'n gofyn i siarad i'r fforddwyr o beth wedwch chi ar ôl y gêm. Well, just rhy dda, rhy gloi, rhy bwerus, hold your hands up, a chi byth rili'n clywed coach yn gweud hwnna. So mae chwaraewyr mor talentog nhw, a o'n i wastad yn teimlo bod fwy gyda South Africa i gynnig, na just y gêm pŵer, a fi'n credu falle ni'n dechrau gweld hwn yn dod trwyddo nawr, ond i fi'n credu amser deiff y gêm mawr i De Affrica, fi'n credu ewn nôl i'r gêm gico a'r gêm pŵer, achos hwnna sy'n yn ei DNA nhw. Ie, dyna pwynt ni'n mynd i wneud, dyna sylfaen i tîm nhw. Y peth gorau beth i y ffordd maen nhw yn ei DNA nhw, mae pawb yn gwybod, mae fe'n actually game really syml, mae pawb yn gwybod i swydd, so sy'n eisiau gwneud dim byd fancy, ti'n just drop o straight mewn i'r system, a ti'n clatio band, so os gen nhw anafiadau fi, ddim yn gymaint o readjustment iddyn nhw, a falle bydde fe rhywun fel y Werddon sydd y game lot yn fwy intricate, gyda lot mwy o lle chwaraewyr yn symud o gwmpas, a lot fwy o pasio, ond ie, cytuno gyda Rhys fel, ti'n bod, mae profile i players nhw yn galluog nhw ware, pwy bynnag ffordd maen nhw eisiau, ond dan bwysau, fi'n cytuno ewn nhw nôl at y gêm yrru, y gêm bŵer uniongyrchol, pel lan yr awyr, a just batro bobl yn gorfforol. Ie, oedd e fel bod nhw'n anfon neges i'r byd, di Sadwrn, pan ni ar y drod flaen, sneb really yn gallu matcho'n pŵer ni. Ti'n meddwl bod unrhyw tîm yn gallu matcho'i pac yn y gystadleuaeth i gyd? Ffrainc, Iwerddon? Pan ti'n drychu, mae maint i chwaraewyr nhw'n masif yn dyn nhw. Maen nhw'n colli, mae Peter Steff de Toy mynd off y ca, a falle Duke Chwag a Smith ddim mor dal y beth yw Peter Steff de Toy wedi wario yn erbyn ar y 7 Circuit, mae fe'n gallu symud, mae fe'n gryf. Mae fe'n 105 kilos plus ac yn rhedeg rownd fel absolute bowling ball. So fi'n credu pan ti'n drychyd ar y chwaraewyr sydd gyda nhw, fi'n credu gelid i ddyn anodd i ffeindio carfan arall sydd mor fawr a mor bwerus. Ie, achos bydd gyda pob tîm sy'n Cwpan y Byd nawr, yn wedig y rai sy'n meddwl bod nhw'n warnau yn De Affrica, bydd yn analyst i gyd yn edrych na nhw, a mae gyd mae pobl yn neud, yw edrych ar rygbi bob dydd, bob awr o bob dydd, so... Bach fel ti. Dim digon oriau yn y dydd i fi. So ie, fi'n credu gall Ffrainc a Iwerddon ffinno ateb i De Affrica. Maen nhw wedi gwneud yn y gorffennol. Fi'n gwybod wnaethon nhw yn arbennig o dda yn erbyn Seland Newydd, ond weithio mae tîmau ddim ar ei gorau, a mae'n digon rhwydd wedyn i'r sgôr build o land. Dwi ddim yn cymryd lot, a fi'n credu falle oedd Seland Newydd offi tîmau bach, ond nath o South Africa yn arbennig o dda, jyst i rhedeg bant o'r gêm na. Wel, yn sôn am analyst yn dad yn sôdd i gemau, o'n i wedi gweld Warren Gatland yn Twickenham, di Sadwrn yn gwylio Fiji, a dwi'n siŵr bydd sawl un o dîm hyfforddi Cymru wedi gwylio'r gêm na. Cyn bod ni'n sôn am Lloegr a lle maen nhw'n mynd o dan Steve Borthwick. Gair am Fiji, Rhys, o'n i'n gwybod lot am Fiji, ni'n gwybod bod olwyr dyn nhw sydd â pŵer y blaenwyr, a ni'n gwybod bod blaenwyr gyda nhw sydd â sgiliau yr olwyr. O'n i wedi dysgu mwy amdano nhw fel tîm di Sadwrn a'i bygythiadau. Fi'n credu peth mwy o ddysgus i o wylio'r gêm di Sadwrn fydde'r ffaith yn draddodiadol, a fi'n siŵr bod ti'n cytuno gyda hwn yw'r neges yw 60 munud ar y cloc. Os yw'r gêm yn agos,
newn nhw craco, fydden ni'n okay. Dyna fel arfer yw'r sôn. A wnaethon nhw ddim, fel gath Lloegr ei hunan nôl mewn i'r gêm. O'n i'n credu pan Joe Marchant yn sgorio, a George Ford yn trosio'r ystlys, mi'n siŵr mae fe'n sgorio. A mae'r gêm yn teimlo fel sef fe'n llithro tuag at Lloegr, a ni'n teimlo, right, mae Lloegr yn mynd i dod ben â hwn, a maen nhw'n mynd i gael ei hunan just dros y linell, a fydd pawb yn dweud, ymdrech lew gan Fiji, ond... Sy'n draddodiadol. yn digwydd. Ond y peth mwy o ddysgus i oedd fel, mae'r tîm yma'n ddisgybledig. Maen nhw'n ffit, o'n nhw mas ar eu trad, ond o'n nhw dal yn neud i tackles, o'n nhw ddim yn rhoi cic rhydd, cic gosb rhwydd i Lloegr, wnaethon nhw exit o'n rili dda. So fel elfennau sylfaenol o gallu cael gêm agos mas, oedd Fiji'n rili dda yna fe, a fel, os ti'n rhoi cyfle i'r boes yna yn y Sianeli Llydan sydd gan Fiji, fel semi o drad a totally pass eitha llac, let's be honest. A doi sidestep a maen nhw dan y pist bron y bod. So ie, fi'n credu fydd Warren Gatland wedi, dim dychryn yw'r mae hwnna'n rhy grif, ond fydd e yn gwybod, right, yw'r hwn ddim cweit yn mynd i fod mor syml a one score game tan 60 munud a fydden ni'n okay. Mae eisiau i Gymru wrthi ymlaen ar ôl y 60 munud yna, a dim just disgwyl i fe ddigwydd. A be am Lloegr se? A dyna'i perfformiad gweitha nhw o'r haf, neu oedd Fiji just lot gwell na be falle oedd Cymru ar y diwrnod bythefnos tair wythnos yn ôl? Mi'n credu oedd Fiji yn fwy clinigol yn amlwg. Geithon nhw 34 cyfle, sgori 3 cais, 3 tries, na faint them. 3 chais. 3 chais. Mi byth yn cael hwnna iawn. Sgorio nhw 3 chais. So, o safbwynt ymosodol, fi'n credu oedd Fiji yn well beth oedd Cymru. Fi'n credu fydd Kev Sinfield yn eitha siomedig gyda safon rhai o'r ymdrechion i daclo. Eto, hawdd i ni weid o'r soffa. Really hawdd i ni weid o'r soffa. Ond ti'n teimlo, pan bod ti rhywun ar yr ystlys, mewn llain y 5 metr o wagle, mae gadlu nhw dorri nôl ti mewn a curo 3 chwaraewyr. Ti'n disgwyl bach mwy o asgellwr rhyngwladol. Falle bod fi'n braidd yn hall fan'na. Ti'n gwenu angytuno. Fi'n gwybod ni ffili stop yna. Wel, na, exactly. Ond, dim yn job ni oedd neud hwnna, efe. O'n i'n cael talu neud hwnna. Y cwestiwn fi'n gweld yn anodd yw hateb yw ydyn ni wedi gweld unrhyw gwelliant o dan Borthwick dylsen ni wedi, achos yn amlwg gwelson ni 3 hyfforddwr yn dod mewn yn go agos i Cwpan y Byd, Eddie Jones, Warren Gatland a Borthwick. Mae'n timlo fel bod ni yng Nghymru yn fwy optimistic na be o'n ni ar y ddechrau'r 6 gwlad, lle mae pethau di mynd y gwrthwyneb i Loegr. Fydde ti'n cytuno, Rhys? Siwr o fod, ie. Chi'n credu bod Borthwick dod mewn nawr a yn amlwg sa'n rhan o'r garfan, ond mae'n edrych fel nhw'n trial wario fel nath Leicester wario am sefyllfa nhw'r Premiership, dim blwyddyn diwetha. So, lot o cico, dyn nhw ddim really moyn y bil, maen nhw'n trial rhoi tîmau dan bwysau, a wedyn pan maen nhw'n gael cic gosb, mynd i'r cornel, neu trial cadw egni ar gyfer scrums i gael cic gosb i fynd am y pwyntiau. Ond yw'n negatif falle, ond mae pobl sy'n So mae Steve Borthwick, mae fe'n mwynhau rygbi siwr o fwy na ti, fi'n credu. Yn agos. Yn agos. A mae tîm gyda fe sy'n na gyd maen nhw'n neud yw watcho rygbi, maen nhw'n edrych ar siwr mae garfan, profil y garfan. So dyn nhw ddim jyst mynd mas, right, ffordd ni'n mynd i wario. Mae lot o mae oriau wedi mynd mewn i siwr maen nhw'n moyn wario. Fi'n credu maen nhw'n cael un o ddoi peth yn... Dyn nhw ddim yn cael popeth yn gywir ar y foment, ond mae wedi gweithio nhw yn y gorffennol. A falle, un neu ddoi beth, a sa'n ni'n gwybod beth maen nhw'n gweud yn y review, falle bod un neu ddoi beth yn gadw nhw lawr, a os nhw'n gallu cael gwared o hwnna neu troi hwnna rownd, falle bydd y perfformiadau yn hollol wahanol. So ni'n hollol siŵr. I fi'n credu, bydd nhw'n well yn Cwpan y Byd. Mae pwynt nawr gyda Lloegr, lle, the only way is up. Yeah, they can't get any worse, really. So, maen nhw... Fi'n credu bydd y cymeriadau mowr o fewn y garfan na nawr. Mae'n dod â bawr i gilydd, right, mae hwn wedi mynd, anghofiwch am beth yw na, just canolbwyntio o'r 1 neu 2 neu 3 beth a gweld llew ni. Bydd nhw'n well, fi'n credu, yn Cwpan y Byd. Ni ddim yn gweld sut mae'r chwaraewyr neu rhai o'r cymeriadau yn timlo chwaith am y steil a'r arddull. Nes fi feddwl am sylwadau Gareth Davies mewn colofn dros penwythnos, lle dath e mas a wedodd e o dan pifac
pifac moyn I fi wario steil penodol, o'n I ddim yn teimlo fel dyna oedd yn steil I, yn amddiffynol, a wedyn yn amlwg gath ddim I ddewis haf diwetha. Ti beth ti bod mewn garfan lle ti'n gorfod chwarae gêm ti ddim moyn chwarae, ond mae'n rhan o fod mewn tîm? Ie, fi credu mae pawb yn gweld y gêm bach yn wahanol yn dyn nhw, ac felly dyma beth mae'r tîm yn drychyd fel, dyma beth mae'r tîm yn drychyd. Mae rhaid ti wario fewn y fframwaith yna a trio gweithio mas o fewn y fframwaith lle allai I dangos fi ar yng ngorau. Ond ie, fyddwn ni'n dweud bod fi wedi chwarae ambell I gêm lle bod fi ddim falle 100% yn cytuno gyda y game plan, ond ultimately, I disagree and commit. Dyna sort of be mae lot o boes yn hemisffer y de yn dweud, yn wedi yn Zela newydd, like disagree and commit, achos os ni'n cytuno mai dyma be ni'n credu sy'n actually mynd I, neu mae'r mwyafrif yn credu mai dyma ffordd ni'n mynd I fynd, wel, wi on board gyda pawb arall a dyma ffordd mae'n mynd I fod. Mae'n bwysig fyd, os chi ddim yn cytuno, mae rhaid bod chi'n gweud cyn y gêm, gynnar yn wythnos neu dechrau tymor neu dechrau campaign, mae rhaid bod chi'n gweud rhywbeth pryd ni, chi'n ffili just cadw fe mewn, a wedyn chi'n mynd mas, dim ennill, o'n i'n gwybod o'n I ddim yn gwneud hwn. Does dim i'r wath mewn garfan, rhywun gwed, o'n I ddim yn cytuno gyda hwn y holl ffordd trwyddo, ond wedes I ddim byd. So mae rhaid bod chi'n gweud cyn bod chi'n mynd mas a perfformio. Ambell waith wneud I weid bod ti'n anghytuno. Ydy chwaraewyr yn herio hyfforddwyr yn aml? Byddwn ni'n dweud yn cyfarfodydd, falle dillun ti mawrth yn enwedig, falle ti a diwedd yr wythnos, ti'n sort of dweud, ni wedi nawr cytuno erbyn hyn, ar dyma beth ni'n mynd I wneud. A falle bod fi dal ddim yn cytuno gyda fe, ond o leia ges I dweud yn weid a dadle'n achos I. A ie, fel mae Rhys yn dweud, ambell waith ti'n ddim yn dadle falle, ond ti'n sort of mynegu dy farn. A falle bod ti dal yn anghytuno ar ôl, ond bod ti wedi cael y cyfle yna I fynegu dy farn. Wedyn, dyna pryd, at that point, is the disagree and commit. Right, well, dyma sut mae Eddie Jones yn disgrifio I dîm e. We're a big running team. We've got big men who can change direction in very small places. Felly, Frank 41, Australia 17 oedd y sgôr ar y penwythnos. Mae Australia yn dîm ifanc, Carter Gordon yn chwarae deg. Mae'n edrych yn weddol dibrofiad, yn ystyried dibrofiad. Mae'n bownd o wneud camgymeriadau, ond gwirionedd yw nawr mae'n mynd I fod yn gwneud camgymeriadau ar lwyfan y byd. Ti'n gweld Australia falle lle oedd Frank 4 blynedd yn ôl, yn dîm sy'n canolbwyntio ar y llewod ymhen 2 blynedd, a nhw sy'n cynnal Cwpan Byd ymhen 4 blynedd? Sa'n credu bod un tîm nawr yn edrych mlaen at y fôl. Mae Cwpan y Byd yn tournament fwyaf yn rygbi, you're all in ar gyfer hwn. A ni siarad am Eddie Jones, so bydd yn meddwl lot iddo fe bydd. Ie, ond sa'n credu bod, chi'n edrych nôl ar Frank 4 mlynedd yn ôl, neu pryd bynnag dath y crop o chwaraewyr arbennig yn trwyddo. O amser yn nhw 18-19, o'n nhw wastad mynd I fod yn tîm da, amser oedd y dynon hyn yn troi yn 22, 23, 24, a maen nhw dangos na, maen nhw'n gwella bob blwyddyn. Sa'n credu bod y dymder gyda Australia sydd gyda Frank. Ond yes, dyw Eddie Jones ddim wedi pigo'r garfan hyn achos mae'n meddwl, bydd hwn yn profiad da ar gyfer nhw ar gyfer 2 flynedd. Mae fe moyn mynd mas a ennill Cwpan y Byd hyn, so mae fe wedi dewis y garfan. Mae fe'n credu sy'n mynd I gallu perfformio gorau iddo fe. Dim ond siarad neu canolbwyntio mwy ar Australia na Frank achos mi fydd Cymru'n gwynebu nhw. Diddorol nes ti pwynt amlwg oedd yn swetha am pa mor bwysig yw'r cicio at y pus. Gaethon nhw 20% o lwyddiant I Sul. A nath fi feddwl, mae siawns dy Cymru fan hyn, achos dwi'n gweld falle fydd hynny'n wahaniaeth yn ei gêm nhw. 100%, ti'n teimlo, fel oedd Rhys yn dweud, mae boes di brofiad dyn nhw. Yn amlwg mae Eddie Jones yn dewis y boes yma, achos mae'n teimlo nhw sy'n mynd I wneud y gwaith, ond maen nhw yn di brofiad, a ni'n drychyd yno Carfan Cymru, actually mae loads o brofiad yng Ngharfan Cymru, yn enwedig mewn sefleoedd sydd yn bwysig ac yn mynd I fod yn bwysig yng Cwpan y Byd. Bachwyr, 8, ail reng, mewnwr, maswr, cefnwr yn yr olwyr. So, bron yn bod tîm I gyd fyna.
Thanks, mate. But that's the spine of the team, isn't it? Yeah. So os oes da ti loads o brofiad and asgwrn yn cefn y tîm, wedyn mae well chance y ti ennill. Wedyn ti'n rhoi ar ben hynny, mae gan Cymru cicwyr at y pist sydd yn world class. A mae da ti amddiffyn sydd yn eitha styfnig. Wel, ti'n mwy na hanner y ffordd at fuddugoliaeth fyna. Wi dal yn argoeddiedig. Deith Cwpan y Byd yma lawr at, neu'r gemau mawr yng Cwpan y Byd, ddewn nhw lawr i cic at y pist. A dwi'n ystadegyn gret fydd Carter Gordon yn ymfalchu yn y fe wythnos hyn. Serch hynny, dyw Cwpan y Byd ddim newydd dechrau wythnos hyn, fydd Cwpan y Byd yn dechrau mewn pythefnos. Ond bod e'n gallu cic o'n well na hynny yn Cwpan y Byd, wedyn mae lot gwell siawns d'Australia. Mae siawns go dda gyda Chymru ennill y gêm na yn seiliedig ar beth ti wedi gweld o Australia hyd yn hyn. A beth yw eu prif bygythiadau nhw, ti'n meddwl? Wel, dylai Cymru wedi ennill yn November blwyddyn diwetha. Mae nhw lan lot o pwyntiau. Dys i mlaen, dath pethau ddim yn dda iawn wedyn. Gosh, hwnna'n teimlo fel achen o'r erbyn hyn, yn diwedd? Lot wedi digwydd yn rygbi Cymru ers ni. Prif bygythiadau, fi'n credu bod Skelton yn chwarae'r enfawr I nhw, fe roi go forward fel y pawb yn gweud. So mae fe'n dydd anodd iawn I stopo, so os yw e'n gallu roi nhw ar y trod flan. A hefyd, mae'r sgellwyr. Wanga Nitawad. Dwi ddim yn gwybod achos o'n i'n gwybod cyfweld o fe, oedd e'n wnaeth nhw chwarae yn erbyn I Iwerddon hydref diwetha, so nes I eistedd lawr o dysgu fe. Ond mae'n 22 oed. A mae'n dyn enfawr. Mark na Wanga Nitawad. A mae'n cymryd I gyfleoedd. Odi, so fi'n credu bod e'n chwarae arbennig. Sgell arall o rugby league, mae fe'n dda iawn. So mae bygythiadau dyn nhw. A siarad beth I tîmen addasu I gemau. Yn gweld Australia ar y penwythnos, dim byd lot mlaen, jyst rhoi cic uchel lan fel dim bom, fel half bom, mae jyst y sgellwyr yn mynd lan na ennill y bel. A 2 neu 3 reina mewn gêm, a mae'n gallu troi momentum, holl momentum y gêm. So, mae bygythiadau enfawr. Mae chwaraewyr da iawn gyda Australia, ond mae yna lot o dibrofiad yna. So. Un tîm dyn ni ddim wedi rhoi lot o sylw I yw'r Alban. A maen nhw wedi bod yn chwarae rygbi gwych ar y dig dros yr wythnosau diwetha. Maen nhw mewn sefyllfa od achos mae sawl yn dweud yma yw falle tîm cryfa'r Alban ers sbel. Digawdau bosib, os nad eriod. Ond maen nhw mewn grŵp gyda Iwerddon a De Affrica, felly llaw arall, felly dim lot o gyfle dyn nhw. Ddo mas o'r grŵp na, ti'n meddwl bod e? Felly giro nhw Georgia yn dda, do Sadwrn. Beth o ti'n ddysgol ddigwyddodd Georgia yn goenion gyrchol yn y gêm I pac nhw, nath rili cadw nhw yn y gêm a cic out y pist yn gywir, a wedyn yr Alban yn sort of ymestyn I cam yn yr ail hanner ag yn rhedeg bantau. Fi'n credu bod gan yr Alban gêm ymosodol, hynny yw symud y bel ar ffordd maen nhw'n chwarae I achosi trafferth I De Affrica. Ond wi ddim yn gwybod os oes gyda nhw'r elfen gorfforol hynny fydd yn gallu peri digon ofid I De Affrica neu'n gallu stopo De Affrica pan bod gyda nhw'r bel. So, fi'n credu actually y gêm mwyaf I nhw yn y grŵp fydd y gêm yna yn erbyn Iwerddon. Ti'n rhoi mwy o gyfle iddyn nhw yn erbyn Iwerddon na De Affrica? Siwr fod ydw. Ond un peth ni'n gweld beth y gemau bod yr Alban yn mynd I fod yn ware. Maen nhw'n mynd I fod yn gyffroes. Dyma ni'n ffordd maen nhw'n mynd I ware. Heb law bod y tywydd yn ddiflas iawn. Y gemau yna, bydd pawb moyn gwylio, achos mae'r gemau yn erbyn De Affrica a Iwerddon. Pwy all, Tonga mewn ag yn y fyd. Mae 3 gêm, really gyffroes fyna. So fi'n edrych mlaen I weld sy'n newn nhw. Sa'n credu bod nhw'n digon da I meiddi De Affrica, ond fi'n credu bod cyfle gan nhw'n erbyn Iwerddon. So jyst yn glad, cynta ail yn y grŵp na da? De Affrica Iwerddon. De Affrica fi'n credu mae De Affrica fydd frig y grŵp na byd. A ti'n becso. Fi'n becso achos bod fi'n meid gyda Brad Moore, right? Bod fi eisiau fe I fod yn llwyddiannus. Gwrs, mae fe'n consultant. Rhai ti mynd I ddim di sôn am, dath Samoa o fewn un lain o giro Iwerddon. Tonga, mae lot o
wel, rhai o boes ysgarlau sy'n mynd i fod yn chwarae iddyn nhw. Mae'n mynd i fod yn dwrnament gyffroes iawn. A mae'r rheol nawr sy'n galluogi chwaraewyr sydd wedi cynrychioli tîm arall i gynrychioli eu mamwlad really wedi bod o le sydd dîmau fel Samoa a Tonga. Do, ma nhw wedi bachu ar y cyfle yna, a mae'r chwaraewyr wedi fod yn deg i nhw wedi bachu ar y cyfle i fynd nôl a, fel ti dweud, chwarae dros i mamwlad nhw. Ond hefyd mae dyblygiad y tîm Moana Pacifica a Fiji Drua wedi gwneud byd o wahaniaeth i'w dyblygiad nhw hefyd, ond mae boys fel Lawsi a Fai Fafita yng nghanol y scrum i Tonga, just like proper athletes. Maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth ddigwydd allan yn un lle a ti'n gwybod unwaith mae boys yna bach o hyder dyn nhw a mae un bel yn pan nhw'n dadlwytho yn stico a wedyn mae'r ail un yn stico a wedyn sydyn reit ti'n dechrau meddwl un oh my gosh, ni jyst yn chas o gysgodion fan hyn achos maen nhw'n gallu symud y bel i unrhyw le ar y ca. Reit, dyna ni wedi rhoi y byd yn ei le o ran Cwpan Byd. Cyn i ni orffen, gair am Dan Bigger, Priestland, gaethon ni newyddion wythnos yma, falle newyddion oedd rhai'n disgwyl bod e'n mynd i ymddeol ar ôl Cwpan y Byd, felly fydd e ddim yn chwarae rhan yn y chweu gwlad blwyddyn nesaf. Just gair am be mae fe wedi rhoi'r Rhys dros y byd, 10 awr diwetha, mae wedi llwyddo i gyrraedd 100 o gapiau, a mae rhywbeth yn dweithio fi falle bod hwnna'n fwy o challenge yn y Rhys rhif 10 na beth yw e mewn unrhyw Rhys arall. Ie, mae Dan chwarae arbennig o dda, mae'n cymeriad enfawr o fewn y garfan fyd, felly bydd e'n golled i garfan Cymru yn symud mlaen, ond sa'n credu bydd e'n sioc bod e'n, dwi ddim fel Justin Tiprick yn ymddeol, lle oedd e'n sioc enfawr i bawb. Really, fi'n credu oedd lot yn disgwyl bod e'n mynd i gorffen ar ôl Cwpan y Byd, ond dros y 10 awr diwetha, y gemau gorau mae Cymru wedi cael, y buddigoliaethau gorau mae wedi cael, mae fe wedi bod yn rhan o'n nhw, felly bydd e'n golled i'r garfan Gymru a y challenge ar ôl Cwpan y Byd nawr i pwy sy'n mynd i fod yn arwain tîm o'r Rhys rhif 10. Y lyrics, don't know what you got till it's gone, Patch, yn dod i'r feddwl gyda Dan Bigger? Fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth sy'n wir am beth i lot o chwaraewyr really yn dywed. Ni'n eitha cloi yng Nghymru i fod yn feirniadol o unrhyw un, a wedyn unwaith dyn nhw ddim na. Ti'n probably sylwi, actually pethau bach, dyn nhw ddim yn neud siaw am beth i fe, maen nhw'n pethau really pwysig. So, falle fel Steve, falle fel Neil Jenkins, boys yna, wnaethon nhw gymryd rhywfaint o stick ar y pryd. Na i ddim yn baras o'r dyn yma dros nesaf i fi. Wnaethon nhw gymryd rhywfaint o stick a dim ond ar ôl bod nhw'n benni nath pobl really gwerthfawrogi castello nhw. Ond wedi gweud ni, y pwynt wedys ti nawr, pan ti'n meddwl am rhai o gemau mwyaf Cymru dros y 10 awr diwetha, fel Cwpan Byd, sawl camp lawn, ti'n meddwl am moment sy'n cynnwys Bigger, nwedig, ti'n gêm na pan geiron ni Lloegr 2015. Anyway, lle mae'n gadael Cymru da yn y chwe gwlad, ti offi Zela Newydd, ti di ymddeol, mae Gareth Anscombe yn Japan, yn sydyn reit, mae Sam Costello di mynd o falle brwydro i fod yn rhan o'r garfan yma i o bosib fod yn y rhif 1 amlwg mis Ionawr. Bosib. Mae Owen Williams dal i fod. Un blwyddyn yng ngcontract i yn Zela Newydd, so we never know. Ond oedd Owen Williams yn rhan o'r sgwad lletach ar gyfer yr ymarfer haf yma. A yn y bon, mae fe jyst yn rhoi pwysau ar y system ddatblygu yng Nghymru i ffeindio'r person nesaf. Mae'n drychyd yn byr debygol fel bod y ddoi yna yn mynd i fod yna ar ddechrau y cylchyd nesaf Cwpan y Byd a wneud yn siŵr bod mwy na jyst y ddoi yna ar ddiwedd y 4 mlynedd fel bod carfan a dyfnder gan Cymru i ddewis oddi wrtho fe. Mae angen 3 yn dos, achos fi yn crafu mhen yn treol meddwl pwy yw'r trydydd. Ar hyn o bryd, nhw yw'r ddoi sydd wedi wario rygbi rhyngwladol yng Nghymru, sydd dal yn chwarae yng Nghymru efo. Ond eto i gyd, mae fe'n gyfle i faswyr ifanc Cymru ystod yna fel, gosh, actually, mae real cyfle dy fi dros y 4 mlynedd nesaf. Mae wthio'n ffordd mewn i'r tîm rhyngwladol. Achos mae pawb yn goffo dechrau rhywle yn dos. Iwan Lloyd yn ôl i Allez, mae fe, os yw moyn wario deg, fi'n gwybod bod ni'n gallu wario deg, os taw hwnna yw'r safle mae fe moyn wario, felly bod fach cyfle, ond yn amlwg mae Sam Costello lawr na fyd, so fe,
Fe deith rhywun drwyddach. Mae siwgr yn amser i fynd cyn ni. Mae Cwpan y Byd nawr, gen i weld siwr eif Sam yn hwnna wedyn. Mae lot o gemau i gael gyda'r rhanbarthau, so mae nhw wedi cael siwgr yn amser nawr i paratoi. Falle bod rhywun sy'n wedi clywed am y blaen wedi really impreso a wedi cico ymlaen a set the world on fire amser neu ffei wasu dechrau mewn cwbl o fisioedd nawr. Gosh, wel, dyn ni ddim yn mynd i sôn am USC na chwaith y chwew glad na edrych rhy bell i'r dyfodol achos mae digon yn digwydd dros yr wythnosau nesaf. Tro nesaf fyddwn ni'n cyfarchu, fyddwn ni yn Ffrainc, yn dweud bonjour, yn lle siomai, yn profi Ffrangeg y ddau ma. Siarad bach? Chi wedi teithio i Ffrainc? Wel, Tymau bach, comsi, comsa. O, dyna ni, gawn ni fwy o hwnna wythnos nesaf. Ond diolch am wylio a fe welwn i chi ym Mharis.